Ssalamu ɛalaykum, azul xakum. Aytma, suytma, yen daɣen iṭṭfan manima. Ra yen iǧǧan ajmaḍ i waman, ra yen iǧǧan g Lmeɣrib, amux dakum qqaɣ zi Ṭanja ḥetta Lgwira, u ntettu ci dduwal islamiya, u ntettu ci ɛawed aytmatneɣ Imaziɣen iǧǧan g lɛalam manima. Aytma inu iɛizzen, suytma inu iɛizzen. Aqqaneɣ g ij umkan, qqan-as Busrama. Ad ayi-testeqsim ma d-yusa Busrama? Yusi-d Busrama jar n tendint n Imzuren, tendint n Bni Buɛyac, yusi-d g lwesṭ, ij umkan qqan-as Sumipé. Tafet amezyaru, ij n station qqan-as Ifriqya, tqarreb tafet tasiɛt-a n Ssi Ɛumar, a t-iḥfeḍ Rebbi lɛalamin, a k-s-ig Rebbi lbaraka, ra netta. Ta ij n tsiɛt tameqqrant i ɣaneɣ dagi Arif, ɣas min ɣa din iɛawed, ad tẓam, akum d-neg ij n reportage, amux dakum nniɣ. D amezyaru amux neqqa lebda, qber ma akum neg reportage, qber ma tessnem kulci min da, ma neggum mani ɣa naḥ, amux neqqa a nini الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله. X nniɛmet i daɣ-yuc Rebbi lɛalamin, amux dakum qqaɣ, s iḍarren-nneɣ, s ifassen-nneɣ, s tiṭṭawin-nneɣ, s uqemmum-nneɣ, s imeẓẓuɣen-nneɣ, bnadem itesra, itwara, kulci. Amux dakum qqaɣ, bnadem itett lmakla, isḥissa ɣir itett lmakla, lḥemdu lillah. Acku iḥfeḍ Llah taɛala s kulci. Aqqa xuya Ɛadil. Casi bippan. Lmuhim, amux twarim, akum nsewwar d amezyaru daniti. Aqqa ma teǧǧa, ad tessnem, tinita farbunita taɛemmant s zzitun. Ad tessnem, ur as-qqan i tsiɛt-a, aqqa ma teǧǧa. Ax twarim. Aqqa mliḥ ma yeǧǧa. A nini bnadem, bra ma d imeḥḥan, niɣ bra ma d yeɛzu x wenni iznuzan zzitun, ixter-d ɣef farbunita tinan daniti, tessaɣem zzitun amux dakum qqaɣ, s ukilu, cḥal texsem. Lmuhim, ẓar ḥarin da ziḍa, tiqenḍa n tsawent, ad nẓar cḥal itegg kilu, atafi akum t-nini. A nini cḥal itegg kilu, kulci, ad tẓam s tiṭṭawin-nkum. Akum nessiwed tabrat, ruḥ qqimet akina, ad nẓam cḥal iga zzitun, ad naf ad ixir, ad tẓam ɛawed ssaɛb-is da, zi ssinni, ad taf ad neffeɣ ij umkan nneɣni. Aqqa zzitun, da tẓarem wa, aqqa xakum tettqarb ad tẓam mliḥ. Aqqa 25 duru, xac, zeɛma ur d-itḍu. Zi Grsif ɣir 20 kilomètres. Aqqa, ma ca Allah. Cḥal ma texsem akum izzenz, tqa iznuza s ukilu. Zzulaq n da, niɣ d nayen, niɣ d rata, niɣ cḥal ma texsem. Aqqa sserɛet. Aqqa ci tfaraɣ dagi ssnat qa amux twari, ssaɛb-is. Mi tas-d deg usenduq, ha. Mi tas-d, iṣuṣa zzitun-ines, itbeɛ-is s ttertib, aqc. Ibuqaren, amux twari. Uɣac messidfat siɛat kulci. Aqqa Allahumma barik. Twarim cḥal daniti, tbarek Allah. Aqqa zzitun twarim, ha. Aqqa sserɛet n Grsif, iga s wargaz-a 24 duru. Aqqa twarim. U tmeḥḥin d ssa zi 207 ɣer tsiɛt direct. Wa aqc zi iman-is, teswa kulci. Aywa, da nxeddem, nxeddem, tamam. Zeɛma zzitun waɛer, tbarek Allah. Walakin qqan ibdan, qqan iḥwani tu yessufuɣ ci bezzaf nican. Qa kun mihi nican am imɣar, waman zeɛma ur teffeɣ ci bezzaf zzitun. Wac ma ssneɣ? Aqqa twarim cḥal, tbarek Allah, ha. Twarim lxir n Rebbi lɛalamin. Aqc. Aqqa Ssi Ɛumar ma yeǧǧa. Luxa ha zzitun, ha 207, kkes-yakum-d kulci. U zi ssaniti, ma yeṭraḥ. Zi ssa kettin zzitun awa. Amux twarim amya. Issaɣ zzitun aqc cḥal isɣa. Itawi-d tibuqarin-ines, ičča s aman. Qqas ičča aman, ičča zzitun. Iṭɛemma zzitun. Afam, twarim. Cta, tbarek Allah, mecḥal zzitun. U daɣ iwdan tasen-d ssaɛa n ssa zi farbunita, amux twarim, aqqan zak, kul ḥedd ma yezdi-tas. Aqqa ma yeǧǧan ara, aqqa gi fabrika, aqqa fabrika tanti, ma ca Allah. U ɣas nnaḍafa, u ixeddem s ij n ssaɛb-is, min dakum ɣa iniɣ. Lmuhim, ɣa. Inat ɣas da, u tasen-d iwdan lkelyan, ɣas lkelyan. Amux dakum nniɣ Fila, itaḥ s Fila, ha. Raqem 905. 4905. Zzituni-ines aqa-t. 906 ɛawed aqa-t. 4900. Tazdam ya tfehmem. S ttertib. Aqa zaḥ tamayuwinat. 275. Uxtani tiya bara manaya, itbeɛ mla ddur-ines. Aqa patron, aqa Ɛumar, twarimt. Ɛumar Lmujahid. Waxa zzitun wa di ssufeɣ zeɛma 919. Maci zzitun ɛawed, twarim. Lmuhim, kul ḥedd melmi kan zzitun ɣas da. 931. Ya kamanč. Lɛazz lbaṭal. Ac iḥfeḍ Rebbi ya argaz. Mliḥ. Rxir, rxir, rxir. Rxir. Allahumma barik aseggas-a. Ay, xzaya rxir, qani qawalu. Ad yiri rxir ncallah. Cḥal s yimda zzit kenni? Zzit ɣas 200 dur. 200 dur aɛṣeq. Ih, zzitun iga 24, 25. Allah ɛlik. Aqa, hada qana, dani titwarim zzitun, ini qqaren zzitun uǧiǧi, icettiḥen min teqqar. Aqa rxir n zzitun, ha, ma ca Allah. Ya xzar, Allahumma barik, ha. Rxir. Za tbarek Allah. Twarim? Xir Rebbi lɛalamin, ha. Aqa cifuṛ n ẓar mtmel, ha. Casi cifuṛ. Zzitun, manaya kulci d zzitun. Zzitun marra. Twarim, Allahumma barik, inim Allahumma barik. Xas cwi Allahumma barik, tbarek Allah. Ṣafi. Aqa jemɛen kan zzitun ɛawed d azdad. Wa d azdad, wa. Lmuhim, rxir n Rebbi lɛalamin. Kulci mawjud, axct. Aqa rxir n Rebbi lɛalamin, ha. Aqa mux twarim ssaɛa, bas lmuhim akum tṣewwaruɣ manaya s ttafaṣil s kulci. Ma yestek zzit, ma yesteffeɣ, mani traḥ. Ṣafi. Yallah, qqimet akin ɣa tessnem. Kulci s waṭṭawen-nkum, amux dakum qqar. Qa mayi ssid zi ssenni itṣeffu, itas d aɛeǧǧan i tay, amux twarim, itas d umkan-a wa, ixeccem ssid, itfekkar issa, itqeɛɛad iḥari, qa mayi iḥari. Ruḥ zeɛma ḥrag. Amux d akum qqareɣ d asyar uẓru, spécial ɣer tṛeččint n zzit, ur ǧǧi win. Muhim, qqimet akid-neɣ zeɛma xca. Hagi weṭṭa. Ssalis. Xabu xaci tgas ccɣel yesɛawan. Xcax mni igarru iddan i tay. Qa mayi igarru amux twarim. Ruḥ-nni itawi-t zziyar. Qqimet ad tẓarem zziyar min ixeddem. Xcmi ɣa tesliq, qa iṭṭef ij zziyar, iḥarreq zziyar. Am wa, ruxa, ruxa, wa. Zziyar iḥarreq rebɛaḍ-it, am ya ɣa zzu ad ssiwren. Ufin min ɣa inin. Ur ǧǧin min ugin walu. Qa twarim zziyar, ha. اللهم بارك. Salam. Srid iṭṭef ij zziyar. Ma ssid iṭṭef ij zziyar. Iɣeqqel zzag s zzit. Ay, zzit umeṭṭen, ha. Qqimet zeɛma itraḥ zzit-a, akid. Ruxa ẓim zziyar-nni, min itegg zziyar, zziyar isɛedda-d, qa min d-isɛedda, ha. Qa mux d-itas. Twarim, aman, zzit, walakin tuqeɛ teṣfiya. Zzit nettat tekk weḥd-s, aman ɛawed tekk weḥd-sen. Ay, nizi, d asyar uẓru, tenni i inecḥen, tenni tfawet walu, ilaq ɣas yemken iksid, ilaq ɣas waxxa d asyar n ṭṭu, yemken walu, iksid, ur t-yessexdem ca. Ay, ha. Amux twarim, atafakum yessaɛd ɛawed ma itraḥ zzit, weṭṭa d zzit weḥd-s, zi ssenni akum iniɣ ma itɛemmar zzit, min tas-d kulci. Tfarrjet di vidéo, d lemliḥ, d aṣebḥan. Amux d akum qqareɣ i lɛailat, yebdan ibbaḥen, yebdan iṣebḥanen. Ur nessiwir gi ḥedd, ur netɛeddi ḥedd. الحمد لله، اللهم لك الحمد. Uɛad nessiwir ma neggum iɣanaḥ. Akum nini kulci. Ad nkemmel ssanit zi zzit waha. Akum iniɣ min din zi jdid. Aqa zzit. Ha, weṭṭa s ukuffu, ha, twali? Zzit aqa-t, aman qa ma iɛedda, twali aman? Ay, qa ma itfarreɣ. Aqa d asyar n ṭṭu. Asyar n ṭṭu taniti, twalim? Ha. Tfawet taniti. muɣ-ibaɛ. Tamsawt. Iḥarri di, itxara da, itɛawad iḥarri da, yak. Issifsu daǧa. Zzit. Twalin? Normal, normal. Zzit yeswan ṣṣur wayet. نحن يا خويا منير. جا مليح. شحال سكين 5 لتر أخويا منير؟ ها؟ شحال سكين 5 لتر؟ 20000 أخاي شكري. 900 دور. 900 دور. الزيت قد هذا من ديال نص المغرب. خسر شوية، خسر. عشنا مرة الشيخ الصباح. خسر. إينوكس. خسر الزباري. عشنا مليح. مليح. سوق وقرا خاش. اللهم بارك. مليح أخاي شكري. مليح، والله مليح، يتعاود. تحياتي. أصلاً الدقيق تكمل الزيت، ها، مخلوطة، ها. يا مدمن. يا ودي، وجود غير الجولة. هادشي مخبز لهم ديال النوع هذا. دا موجود. هادي شغل لا يود يحيى. شاس المليح المسكين. شاس المليح المسكين. ها قمين دا كاع، ها قمين دا. غير المليح. ها يا ودي واه. هذه العاشر وهي يدمى. شتا الزيت، أنا شتا الزيت، أخويا سير كرايس، ها. سير أخويا منير. الزيت الحايلة تكملت، وتجوز لا تافلة الشد. الزيت تبع كانت، تحواريت، هاد الشد تسود، تجوز كاينين من هنا. يلا، كيف زعما من تتم. سوق أسي. سوق أسي، يا سي عاد وتجي عاد، لا قام يعني غامية. لا تقاس دا. اخش، اقاس الزيت تحواريت، سوق أسي. غومي تكيت، يا خويا عمر، غومي. يا ودي واه، دمنت. شاس المليح. خاكي تكني في الدم. ستاري دي دونا. صحتكم، صحتكم. المهم، اخش مو اسقان يتسياتا. عارف. عارف الزيت تبارك، انت تشري تسود. وني خصني شي حاجات، نسيها ثقتها. خصهم ما تصل ماكينة، راكم تتناوي، راكم تتنسقى، مين تخصم قناكيكم. 905 لتر، يسيتك. واش هاد السنة؟ اش قاد الزيت يا يثما، قول شي من السمن، قزرين. سوق أسي. زماري 5، وني نتا، وسط زماري 5، زماري 2 لتر، أقتها، وسط زماري 2، 12 لتر. المهم، واش نتي تجي شي ولاش؟ أتا ذا جا غير فواحي غير تسرير، غاس دا غير مغارين، خدمت، والسم شحال كيسي خدمت مغارين، والسم شحال كيسي خدمت الشباب. إيوا واش نحاج د المليح، بلا ما تقول مشروع قاري، خدمنا كيسي ودان، معاونا. عاش المليح، بلا ما كان، يعني غاس نعاشين زكروبا، خويا، هذا شي المعمل، نير شي نينا. المليح يستخدم أكيد 60 واحد، نير 40، نير 50. إيوا تواري. وا غير خدم أكوانيتي. أقاوني خصن الزيتون عاود. تحت الزيت، ها. ورين. ورين مغيب احنا يا مالا. Aqqa ɣas tamment. Nna ixsen leɛsel ɛawed, aqa-t, ha. Aqa amlu. Awiɣ-t, wallah ma tjawnet. Ṣṣaraḥa. Amlu qa lla mliḥ, ḥaqiqa ṣṣbaḥ bnadem ad ikka. Ak zzit tabarcant. Hant. بسم الله، قاسهم دوا رخبة. بسم الله. بسم الله، بسم الله. يا أخت وليد. بسم الله، الزيت تاحرارشت. هذا السقاورو. هذا السقنيت. ها. بسم الله. Aytma inu iɛizzen, suytma, mux twarim, qa zzit ɣas daɣ a xuya ɛuma. Min dakum ɣa iniɣ, zzit taṣebḥant, lemliḥ, wenni ixsen ad iḥay zzitun, ad t-id-yawi aǧǧan, acu kan nneɣni, lmuhim, wenni cqaq cḍar, ha. نحن تحية. يا معلم، عمل. Acku ma yeḥfeḍ Rebbi ay irgazen. Viva, lɛezz i kenniw, ɛemna, ay muṭuɛan inu. Lmuhim, aytma inu iɛizzen, suytma, بالنسبة يعني سياحة الزيتون، axum nsafaḍ, walakin ad akum d-iniɣ ɣa ci lmeɛlumat nneɣni, qqimet akid-neɣ ad tessnem manak takina. Qa neffeɣ-d zi tsiɛt. Aytma inu iɛizzen, suytma, mux twarim nhar-a 30 zi 10 2024. Nusi-d daɣ ɣer lmeṭḥana n Ssi Ɛumar d-yusin, neqqas mecrin di Busrama. Lmuhim, tcekkaɣ aṭas Ssi Ɛumar, lmejhud-nni itegg da, nessexdam akid-s aṭas d iwdan da. Amux dakum nniɣ d imɣarin, ccabab-nneɣ, tasen-d ɛeǧǧaɣ, xeddmen akid-s dagi tsiɛt n zzitun. Walḥemdulillah, tsiɛt ma ca Allah xas, mux twarim zzitun, xzar xina Rebbi lɛalamin. Cḥal? Twarim cḥal? Tbarek Allah. Wa mux twarim dani tiya Ɛumar gi tsiɛt n zzitun. Txeddem da wečma-tneɣ Ḥanan, amux tessnem, d tamɣart n Saɛid, iwdan-nni d-yusin, ad nini zi Bulma, bni masen dani ti lmuḥsinin, lmuḥsinat deg Bni Buɛyac. Aqa d uxed nnatija d lemliḥ, netta txeddem, yeǧǧi-s lxeddam, ij lḥaǧ d lemliḥ. Ama da qqimen deg udrar uxa, da ddeɛ tarez, lxedmet walu, lmedrasa walu, mux d as ɣa deg nettat, tusi-d ɛeǧǧa, lḥemdulillah. Aqc txeddem deg aɣrum, dak xuya Ɛumar. Yeḥfeḍ Allah taɛala, qa aɣrum ɛawed, qa aɣrum ma yeǧǧa yeḥma. U ǧi ca aɣrum waha, teg lmakla, teg-asen atay, teg-asen marmite, lmuhim, ay ma yeǧǧa ci, aqeddani titetten. Ziɣ ay wawa, aqa aɣrum ɛawed, kfarani tnenna. Lḥemdulillah, amux d-nenna nettat, nna-k cin 20 ixeddamen-nni da itetten, cin menya n ḍaḥa mucin. U plus, tasen-d iwdan, amux dakum nniɣ mani isma, makaniku, niɣ iwwi-t-id ubrid-nni, itas-d itett, xzar, ǧub itqatuf. Iwa ij lḥaǧ teṣbeḥ aṭas. Nni-as ttewfiq i xuya Ɛumar, netmenna qaɛ iwdan ad fekkan gi manag lmusakin, pauvres, ad gen lmacariɛ danitay. Ma ra ufin iwdan ma ɣa xedmen, u tzemmeɛ d uguran, u tzemmeɛ nini ḍaḥen gi rebḥa, ḍaḥen gi mukan ad ɣaman. Walakin bnadem itnekkar, itaf lxedmet walu, waqt gi jjbal, kulci yuzzeɣ. Min iẓar, iẓar, yallah, amux dakum nniɣ di ṭṭla ɣer aḍut. Lmuhim, aqa lxir. Ntcekka wečma-tneɣ Ḥanan, zi Bulma, nettat d ṭṭawa-ines kulci, u ntcekka xuya-tneɣ Saɛid. Xdi zemmaɛ nteg, meskin, annak nneɣ u zemmaɛ ci yammen d usid, txeddem. Iwa, cmi ḥfeḍ Rebbi lɛalamin, ncallah. Cukran bezzaf. D ixebbazin-a n tẓarem, tbarek Allah. Zan ṭṭef aɣrum s ufusi. Tina, teg daniti 8 uratin i nhar, 7 uratin, 6 uratin i nhar. Itetten daniti n txebbazin. Awa d arif, wa iṭab ad uǧǧu uɣrum, u itneqḍiɛ ɛemnan. Ɛawed ɣas tazzit tabarkant, uǧǧi citten tixeddamen. Itas-d, itṣuṣa-d diha, itfarraɣ zzit, tasen-d iwdan tetten. Awa d mana yaxs iqwa Rebbi lɛalamin win iteggen ci lḥaǧ s kulci. Lmuhim, tcekkaɛ kulci, iwdan-nneɣ ibbaḥen, iwdan-nneɣ iṣebḥanen, lmuḥsinin, lmuḥsinat, mani ma ǧǧan, ad ksen Rebbi lbaraka, ncallah. Nhar-a aytma inu iɛizzen, suytma, ɣ uɛecci, ad aɣ-nṭeḍfam. Ad nraḥ ɣer Ayt Dawed, amux tessnem Ayt Dawed, ad nraḥ ad nseɣ imenday d ibawen, tnifin. Binnisba ibawen, tnifin d imendi. Nseɣ setta n txuncay. Din ijj n ssiyyed, qqaren-as Muḥemmed Tazgulima, ixeṭṭes rebɛa n txuncay imendi, ixeṭṭes ibawen, tnifin, nebda tinmiya, Asennawi, Ibuɛali, d Dawed, d Murud, d Suliman, d Ɛmar, d Ayt Dawed, raḥ ad karzen, ad ɛren, ad ẓẓun msaken bac ad ɛicen s imendi, twarid aseggas-a yeǧǧunẓa, lḥemdulillah. U dinni xači Faḍila, nenna-k qeddem-asen ijj n txuncay imendi ura nettat zi Hulanda. As-awiɣ tnanni n txuncay imendi ura nettat. A xs-iqbel Rebbi lɛalamin, a ks-ig Rebbi lbaraka, ncallah, t-iḥfeḍ Llah taɛala. U dinni ɛawed aytma-inu iɛizzen d suytma, ijj n yeǧǧi-s umḍar s neqqar cnin, zi Hulanda, zi Biljik, zi Ddriwec nettat laṣel-ines, dinni ci n zzakat, amux dakum nniɣ, 5600, d nna raḥa d ufist, d ufist i d-yusin gi lǧamaɛa n Ssnad, iqlim Lḥusima, raḥ din ara tay Bujiren, immut-asent wargaz s ssaraṭan, u din ijj n temɣart dak s ssaraṭan, u tnayen ɣasen trata iḥamucen, asen-uceɣ 1600 icten, yeqqim takina, ɛarḍen ad necc aɣrum iḥman, zzit taberkant d watay. Yalla, taḥiyati. A min ɣak daɣ a unhar, a min ɣak? Lemliḥ. Ay steqsi. 24 duru, 25 duru. Igitek. Zi 24 wa dday walu yemken. Zi 24. Ad tesriɣ i tgedratin nican, din ci n zzit i tgedratin duru. Aywa. Ruxa zzitun, zi Gersif, Tawrirt, yak. Aknul. Laza Aknul, iwa mliḥ. Netmenna-yakum ttawfiq. Hada kenniw d imjahden. A ckum iḥfeḍ Rebbi. Hadi lɛezza ya irgazen. Aɣ-cu ṣada tsewwaqt, ca meɛruḍ. Lɛaḍa i wečma-tneɣ Ḥanan. A t-iḥfeḍ Llah taɛala, xuya Ɛumar, ma ɣa yeǧǧa daniti, mud as-qqan fabrika-ya n zzit. Inna-k taǧǧa, xzar acḥal ay d-yuja litru. Lmuhim, ad necc aɣrum iḥman ikkes-d seg ufarran. Netmenna ncallah ad tgem zziyara da kenniw ar ǧa, wi ixsen ci n ḥajet, ci n zzit, 1000 i 5 litru. Zzitun iga 24 duru i kilu. Din zzit, zzitun, ad nini nnawaḥi-ya Uknun, iqlim Taza. Din zzitun n Gersif, Tewrirt. Wi ixsen ad nini zzitun. Yalla, bismillah. Aqa ṣṣaḥib, ha. Ad yeɛref ɛmala-s kulci. العمل، العمل، وما كاينش تخرشيش، العمل. ما كاين غير العمل. A ckum iḥfeḍ Rebbi. Lmuhim, lbaraka n ɣay nhar-a, bac ad tessnem, d abnay lɛaila, d rata n lɛaila tida, ad akum-iniɣ, ma iɣaḥen tnɛacina, qqimet akina. Aqa yalla nekk-d zi tsiɛt, nezzu bac akum-nini, ay rḥajet tudef-d ixeṣṣ ad tessnem. Tina qenɛem a sidi, waxxa tin usint-id zi Cash Plus. Ad ḥmant rux ṣṣbeḥ. Ɣay danitay, jazzam cḥal deg-s. Cḥal deg-s gi tanitay. Ta, twarim-t-id mliḥ. Ta deg-s 281 u 900. Daniti nɛam a sidi, lbaraka-ya n yeǧǧi-s umḍares zi Ddriwec. Tesrim, zi Ddriwec, tiri gi Biljik. Teẓra meskina, ijj n temɣarin usint-id ɣay ɣer ssaḥa n tendint n Lḥusima, ksint stilawat, amux dakum nniɣ, u d imɣarin-nni msakanat tibujirin. Ɣasent trata iḥamucen, argaz-nsent immut s ssaraṭan, s tnani-nsent. U din ijj n temɣart nneɣni, nettat dak ssaraṭan. Argaz-ines immut, ɣas ra nettat rebɛa iḥamucen. Inna-yi-d rata n temɣarin a tina, uc-asent 1600. Axčč mi ɣaḥeɣ ɣer ufis, qa din ijj n tsuǧǧet n ijj bumatneɣ zi Fransa, netta mmi-s n Temsama n Kruna, inna-yi awi tsuǧǧet s 3000 raḥ asen-tawi. Asen-awiɣ tsuǧǧet-nni, asen-awiɣ lbaraka n tnɛacin, asen-t-uceɣ i temɣarin. Qqimet akid-neɣ, ɛawed a kum iniɣ min da. Ta qqaren-as, qqaren-as 30-100. Ta, amux dakum najja nesqeɛd mliḥ, qqaren-as 30-100, n Muḥemmed Lwerdiji zeg Uliman. Muḥemmed Lwerdiji zeg Uliman, amux twarim, nyaɣ ijj n vidéo, am wanita i nyaɣ ruxa, nenna-kum qa dinni, qa rakum d wečma-tneɣ Farida, nni ǧǧan g Ayt Dawed. Ɣas xemsa n aytma-s, ɣas neɛqed di kkuḥ, nitni d imeqqranen. Ḍebbaren-d a nini mi zi ɣa karzen. Rux ikk taɣunṣa, amux tessnem mecnin. G idurar karzen s iɣyar. Tenna-k ha ɣarneɣ iɣyar, walakin ifassen d iquḍaḍen, u ɣarneɣ mi zi ɣa nseɣ zariɛt. Iwdan-nneɣ, ibbaḥen ɣarneɣ g lqana n lmusakin, g lqana-ya taṣebḥant, lqana-ya g s tfuṛujen yemmat-nneɣ d imeqqranin, aytmat-nneɣ iṣebḥanen, iwdan-nneɣ ibbaḥen, abat-nneɣ ameqqran, niɣ a nini iwdan act n abat-nneɣ, act-nneɣ, d ikkuḥen zeg-neɣ. Ijj umatneɣ qqaren-as, ijj umatneɣ qqaren-as Muḥemmed Lwerdiji zeg Uliman, inna-y d nec i s ɣa yesseɣ zariɛt, aqa-y danita, isqeɛd 30-100, a s-nawi zariɛt imendi d ibawen, tinifin. Ijj n ssiyed nneɣni d ameddukel n Jamal Buhali zi Ṭanja, itiri g Hulanda, inna-k da 30-100, aqa-y da d nec a sseɣ, nniɣ-as qa ṣafi, ijj n ssiyed zeg Uliman, qa yesɣa aman-nni, iwa inna git g tapiṭ n Temzida. Xs iqwa Rebbi lɛalamin, a ks ig Rebbi lbaraka, ncallah, g rrezq-ines, g ddeɛwa-ines. U tcekkareɣ Muḥemmed Lwerdiji zeg Uliman, nni sɣin zariɛt i Buɛali. U da ɛawed ijj n lbaraka nneɣni, waqt. Ta qqaren-as 12-100. Aja, ṭbeɛ mliḥ, qa twari, xalina refrus, refrus. L'amana n midden, nec tsewwaṛ kulci, kulci. Ma kayenc zi Marika-nni, qa yesqaday dina fran, fran. Ijj n ttaḥiyya, Saɛid 240, a t-iḥfeḍ Llah taɛala. Lmuhim, 12-100 ya tanita, n xači Faḍila, zi Bni Buɛyac, tiri gi Hulanda, tenna-k ɛnu-yasen ijj n txunca imendi. A tent-nawi ɣa Ayt Dawed. Ad iqbel Rebbi lɛalamin, a ksent ig Rebbi lbaraka, ncallah. A tent-iḥfeḍ Llah taɛala. A nini d imɣarin-nneɣ neɛrif mani ma ǧǧant g lɛalam ikmer. Ad iḥfeḍ Rebbi iwdan ibbaḥen mani ma ǧǧan. U ntcekkar s kulci necnin lebda neqqar-akum-t, iwdan iteggen commentaire, iwdan d-issawaḍen tabrat taṣebḥant, iwdan idɛan akid-neɣ, iwdan yazzun xi tmurt-nsen. Ci lḥemdulillah, amux dakum nniɣ, rxi, ma d rxi, aqa-neɣ x ubrid aṣebḥan, abrid acemrar, qa tḥibban-t iwdan. U min ɣa nini, lḥemdulillah wa ccukru lillah. U binisba d ssut n Temzida, lqima-nneɣ azgen melyun u 60-100, ṣafi, a tafit xares 4 melyun. U binisba rḥiḍ imḍran Sidi Buɛfif Bukidan, lqima-nneɣ 3 melyun, tanita i rḥiḍ, azgen melyun u 88-100 i sserɛet. U binisba anu iɛudaten d ɣuzi d imi zi ɣa nɣez, teḍhar-d xači Farida i s ɣa igen bomba i wanu-nni d ukabli-ines d lmasail-ines. Teḍhar-d xači zi Bni Ḥdifa tiri gi Hulanda, tenna-k nec i s ɣa yesɣen 200 mitru n tiyu, d nayen n rrwayḍ 24, 24-100. Amux tessnem, anu-nni 11, 8 kilumitr, hiya 800 kilumitr, hiya tessnem 8000 mitru, 8000 mitru, ruxa necnin nesɣa 8000 ak s-nekkes 200 mitru, wenni xsna ad icark s rrwiḍa, amux dakum nniɣ s 24-100, Wenni ixsen s-tnayen, s-tlata nettiw. Wenni ixsen ad ig ṭṭaqa ccamsiya weḥdes aqa tin. Wenni ixsen ad ig pusitu weḥdes, d wenni netta. Wenni ixsen ad iseɣ kablin tinni-nni n ṭṭew, d wenni netta. Wenni ixsen ad ig tisebbarin, d wenni netta. Wenni ixsen ci n ḥajet, merḥba. U ɣarneɣ ɛawed anwa mliḥ d ifaqan dinni xeddmen, teggen tisebbarin. U taḥiyati s kulci dkum, ac-kum iḥfeḍ Rebbi s kulci. Nuxa ac-kum nawi, amux dakum nniɣ g wass-a, in ca Allah, a ɣ-ntebɛem, ɣa idawed Abu Ɛli, aṭṭas g waman aḥras, ayyuz i kenniw, bqi d ac-kum s waṭṭas.